Ty kokos, ale to je asi jamur, nie? Neviem, aj, ten je veľký. Ty kokos. Toto je masek. Ty vole, to je hovado. Hej. Ty kokos. A ešte tu boli tu prostý. A nie možno, aby to... Ty kokos. Potáhni domotaj, potáhni hore pomáli. Pomáli hore, tahaj, pomáli hore. Tahaj pomáli hore a domotaj. Ty vole. Ten je riadny. Hej. Opatrne, lebo útočí. Kde majú na ty? Možno aj ne? Ty kokos. Hej, tam práve som to hodil. To je hovado, to nie je kokos. Pritáhni a domotaj. Daj hore pomáli a primotaj. A tak, keď motáš ďalej dole.